Akka, ad nuɣal tura ɣer le football national, d acu i d-yettilin, d acu i d-yellan, d acu i d-yettilin, d acu ara d-yilin. Ad nawi, bien sûr, tamezwarut ad d-nesmekti kan. Le mercato yetteddu i 17 juillet akini, alamma d 10 septembre i d-iteddun. Donc, mazal pratiquement kter n ccher pour le mercato, bac lbiɛ u cra n les joueurs de les catégories nniḍen yemxalafen. Ɛla ḥsab ulɣu i d-yeffɣen sɣur la LFP akked la FAF, qqaren-d belli le début du championnat ad yebdu ass n 15, ass n lǧemɛa 15 septembre akked ssebt 16 septembre. Mbeɛd ad nwali belli dès qu'ad yebdu championnat, ad bdun les reports de match, puisque llant trebbuyaɛ ara d-yekkin di la compétition africaine. Justement, le premier match, mačči le premier match, le deuxième match-nsent, ladɣa ayen yeɛnan le CRB, le deuxième tour directement ara d-yekki. Donc, le match-is amezwaru di la Ligue des Champions ad d-yili ass n 15 d 17 septembre. Gar 15 d 17 septembre. Donc, imir-a yebdu le championnat n tmurt n Lezzayer. La même chose ici, le match, ma yella qualifié le tour préliminaire, le deuxième tour préliminaire, donc, ula d nettat le 15 et 17 septembre, le premier match. Le retour dernier, le 29 septembre, donc, ad bdunt akkagi s les matchs, les reports de match, umbeɛd l'USMA diɣenni, déplacement ass amenzu le 15 et 17 septembre. La même chose, am nettat akked Cclef. Rebɛa trebbuyaɛ, donc, ad kecment deg uɣbel akini n les compétitions africaines. Donc, les quatre premiers matchs, ɣef tmanya les matchs, donc les quatre premiers matchs reportés, donc, akken kan ara yebdu le championnat. Voilà, la programmation ad tebdu malheureusement akkagi. Uqbel ad d-nawi wid war uraren takit kini, ad d-smektiɣ kan le bureau fédéral n la FAF yennejmaɛ iḍelli, 25 juillet, anda i kkan tesɛa les membres sur 10, donc le quorum il est atteint. Meɛna Ǧahed Sfizef yedémissionné ɣef uqerruy n la FAF, rnu-yas tlata iɛeggalen n le bureau fédéral sɛan un cumul, xaṭer ttekkin i le bureau fédéral, en même temps ttekkin i les ligues ur démissionnin ara, donc obligé ad ruḥen imekwan-nsen, yufa-d iman-nnes le bureau fédéral, donc ur yesɛi ara la majorité bac ad yeqqim, ɣef wayakini, donc le bureau fédéral n la FAF dayen, il est en quelque sorte dissous. Umbeɛd, en attendant ad d-tili l'Assemblée Générale élective, c'est le secrétaire général n la FAF, Mounir Dbichi, ara yesselḥun la FAF. D acu kan, l'Assemblée Générale élective, normalement, ur tettɛeṭṭil ara bac ad tessali un autre bureau fédéral ara iqablen le reste du mandat, pratiquement la moitié du mandat n la FAF, le bureau fédéral 2021-2025. Ɛamayen i d-iteddun, donc ad ssalin un autre bureau fédéral. Teẓram acu ɣef yettaxer Sfizef, yettaxer axaṭer iqeddem-d iman-is i la compétition, une compétition élective di la CAF bac ad yeṭṭef amkan di le bureau exécutif n la CAF, ur yessaweḍ ara ad iɛeddi, d yiwen n la Libye, i iɛeddan, iɣleb-it s le nombre de voix, yernu s waṭas, mačči kra. Netta yewwi-d 15 les voix, winna yewwi-d 35 les voix. Donc iɣleb-it, iɛedda, aṭas i t-yeppusin ad yedémissionner, ula d netta ur iɛeṭṭel ara yedémissionner, xas akken nwala kra, netɛejjeb, llan kra, ma yella sɛan des intérêts, ṭṭalaben ad yeqqim netta argaz, il a fait un échec, c'est un échec, amer ur d-iqeddem ara iman-is, ad yeqqim, imahat, il n'est pas obligé de démissionner. Mais mi d-iqeddem iman-is, iban belli ur yesɛi ara lqima, en quelque sorte, sur le plan africain. Donc, yekka-d dans une compétition, yexṣer, il faut ad tjebdeḍ iman-ik. Ḥaca i tmurt-nneɣ ad yexṣer yiwen, yernu ad bɣun wid yessetten deffir-s, yettuqam, imahat netta ad yili akka imḍebber yebɣa ad yettixer, meɛna wiyaḍ ad s-inin qqim kan, ur tettixir ara, u hadi, u hadi, xaṭer les intérêts ara iruḥen, netta zfizef, yenna-yak, xesreɣ, ad ruḥeɣ. Ma d lebɣi, c'est la même chose ara d-yilin di les équipes nationales, quelle que soit, hein, quelle que soit l'équipe nationale, hein, ama d tin n Belmadi, ama la A, ama la prime, ama normalement, ur d-tewwiḍ ara, rfed iqecc-ik, awi-d win ara ad d-awin abɛaḍ nniḍen ara yesselḥun mliḥ tilufa. Donc, voilà, le bureau fédéral, ça y est, tura ad d-nuɣal ɣer les compétitions africaines, ur ẓriɣ ara d acu iruḥen, truḥ l'image ɛni. Ah, ayen akka. Truḥ l'image, ur ẓriɣ acuɣef. Sɛiɣ un virus waqila ireggu-yaɣ tilufa dagi-nni. Donc, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi ɣef les compétitions africaines de la Ligue des Champions akked la Coupe de la CAF. Anwa ara d-yekkin? Qqimet-d yid-neɣ.